Previously. Mapakaza chibana fanya. Sina ngasumuna nduze mimi. Iyo mapakaza chibana fanya. Chono mabura penda kuja kuti chani. Aini mabudi zeni. No, kwa mtu wako magula chito. Mtu wako magula chito. Mbona kanduuza? Mbona unataka mission tenge 20,000. Chono mabura yaso umene uja chani. Wasokoneza mission itu. Azimuna nao. Kama denga kasu prasika kaba komo zikabanga so business. Chani? Ena amadenga kuti zikangokhala. Iwe ndiwe mwana wangu wava? Usokhala nimzikabanga business. Panga za masawa. Vaiwa. Suma ndiziwa. Iwe. Vaiwa. Vaiwa. Iwe. Suma ndiziwa. Umandiziwa buno. Vaiwa. Umefuna undiziwa vaiwa. Why? Aya. Misi. Yona nakusoni wangu. Why? Ala, mosa ndio kwenu situzi. Achimwene anu. Ati daima ni kai. Why? Wewe sana. Ndio tabura mtalika sisi. Ineyo panopa kwa mwana mkaza mimi ni umapanga zako panja mwana mkaza mimi unaima na panja Enda mu. amuja ndiye mkazi wangu Agala. ameno janda mimi ne akusama ai ndifuna ndikuuze ndifuna ndikuuze ineyo ngati ndikuoneka bwino panopa mkazi wake ndamene ucho ana omwali la mai ana masidwa ana ndikuleredwa mwina so ndi munthu wina koma ineyo nazi meno ndipanga ine singa kuiwala olumakulu anga zinaipira kopsha zimene unapanga ine ngati Yesu amakhulupirira anthu koma ineyo kuti ndikupanjinoyo so panokuyo ndikuti panopa nthawi ina iliyonse tikupanga madongosolo kuti ineyo singa chonde akanga ndagwira mwana ai ineyo ndabwelesa katundu uyu ndikuapasira matandiyang'ane ndikukubukirane ukalikaliratu tikulambirana makalata alafu tulafu kesi tikuuze chisima umachona chakuya chikapwera ndipamene maziwa kuti apa panali pakuya wangu ine masazi wanga sinikatengeso kumagwiriza kumaja osaza ukhale ndiye ndapeso kuja zomweso mutu wanga sukugwira ndipaseni mwayo maliza amene uja ndikumanga naye ndipaseni mwayo maliza sitizayambira so sitizayambira lero pakumba panopa pamakolo anga usasabwereso omwe nditovala zana masira mwa pasaswa nawo udazibala ndikukuza ndipo ukakhala wanzeru kunokosa zake kodi ne ukhala bambo tumusamaye wala hai anaja audanda uwa muntu masazi wako amene sunga sazi ndikuyamba sokudya ndiye kuti mtu wakusokugwira ine zondiyesa sindifuna iya zoma ndiyesa sindifuna iya kodino ala mwana wajali kuti apitatu ata apita kutiko kaya sindiziwe supana njingai andite kanthawi ina imene achimwana njingai supana mwenda basi ndiye nditite kanthawi ina zoziyamba dala Rowan. Maswera. Kaiwa men. taswera Chabwino. Timokolibuso na. ngotende Timokolibuso. sina kwezele nimo Sina kwezele nimo zanga zokabasi Pachikhalidwe chatu byo mafunika be yayi. nanga chikhalidwe zili zowerengeka ndio panga so za chikhalidwe so kabangeza chikhalidwe
iya zimakhala zabwino mkazi ukamamuona na aja usaje iya umatolimba betima Kaya umene machokera. ai kwabwino kapompa Wabwino. chabwino Tiaope. kodi ine ndochita kundironjera ine kubwera pamuzi panopa mene ndionekera kundironjera osamboti kungofika amuna ngati ife basi unongoza kuti mwini mkhomo wafika basi koma ino by the way nkhani yakwa kwatuke kuti nayo bwanji Ainuto msamani mange mmasamba kwa kwatuke ndiye ndani. awo Kwa kwatuke ndiye ndani. nanusu mkangati simuzo wa bwanji kwa kwatuke mwini giri Wada. Wada. mpaka wachoka makoso asangalale Makoswende ati. Amene Amene afuna kusangalala. Akakhaliso takukumbukira. Kososo angakhale ndanoposa ina amene. Mfumukazi takukumbukira kale paja. Iwe tundaenda nawe tunda wa utali. Unguganizira weka tunda wose mene taendera ine kufika size mene ndafika hii. Mose ine ndikakufusira. Mose wemene ukalolera. Nabwera ina navunganyizapo nanyamuka napita ku South Africa. Lero nduyu tabwererana kuti tikumane. Sopano ndi pamene ungazindikire iwe kuti sopano kilinga ndi wachoka. Mulozobe kuloza tukwa ife tu anthu awiritu. Ndiye mukanena zokuna zoti lero ndo tabwererana. Ino ndi tadikirani kai. Takambani. Muganize mene zinakhalira muja. Wachoka. Kusonyeza kuti akale anthu oyendera limozi azayendera limozi okumwati azamaso nduyu ti abweraso umukumbukire mamuna wako oyambilira mvahi wa amene pachiyambi kumene kuti kodi ineyo napanga chani pa moyo wako pamene ukumbukira iwe paja pepato ndikuti iwe nangasi rafu tu rafu kinsi tu kinsi ukumbukire nthawi imeneja ndinathesa unamwali wako sine unamwali wako unatesa ujasine ukatoziwa mamuna wina aliyese nthawi imeneja kesa ndali nendeka je navahiwa chimene mmabwerera ino ndi chimene chocho mukanena zona zoti nathesa unamwali wako chanjani inu mmaziwa mamuna amene anandiyamba inuyo mmaziwa mamuna amene anandiyamba inu kubwera konseku basi ndikuzakamba nkhani yake imene yoyo munena zona inuyo mmabwera kuchokera uko ndikumabwera kunoko nkhani yake imene yoyo pusa ngati imeneyo kodi phuma bwanji phuma lacha sunasiyebe phuma ayi phuma lachani limene mukulinena inuyo koma ndalakwisa kunena ndalakwisa ineyo kukuza ndizoti mulowe mwana ndalakwisa amva hiyo mundisamale ndikuti mundisamale ndikusamale bwanji giringandi kuye ndipo sindikufuna so kuti muzikamba nkhani ya giringandi sindikufuna ulo pang'ono mwamva munyamuke muzipita munyamuke muzipita serious ndikuti munyamuke muzipita inu mukachokera ukoko tanya kubwera panopo manduza nkhani yake imeneyo chabwino komano nkhani sikutifike mpaka na kumene koko iyayi ndendi kuti munyamuke muzipita zopusa ni makana za uchisiru ni makana za kaya ninganene kuti kaya za ntuzi ni makana kapena ndinene chocho ndikukuza nyamuka muzipita za uchisiru Elizabeth Allah Elizabeth zopusa Elizabeth ndiye kuti cha nkesa nyamuka muzipita sindikufuna niso pano basi mukabwera natesa unamwali wako chani unatesa unamwali wanga ndiweyo unatesa unamwali wanga ndiwe kwina kwa umazizi waweka koma inendi mazuwa kuti ndine ndendi kuti nyamukani muzipita ngati umazinamiza zoti unatesa unamwali wanga iweyo unyamuke uzipita ndipo umazinamiza kodi unamwali amatesa ni mamuna mukamakala inuyo kaya ndazibambo mukamakala ko mmati unamwali amautesa ni mamuna sopona matesa ni nani ndiye munthu atakhala zokuna zoti wakhala zaka zambirimbiri osakumana ni mamuna usikana wake mpaka na ukalamba wake osakumana ni mamuna sangate nsiku sopano za uchisiru basi nyamukani muzipita uko zopusa eti
Umbwambwana. Elizabeth. Allah. Elizabeth ukati Elizabeth ndio kutanthauza cha. Kesa ndichidule. Zopusa eti. Wewe wana ndi timachulira. Iwo saninyase bano sandimirira usanimwe magazi. Tanyamuka uzipita. Nyamuka uzipita uko. Zopusa eti. Nyamata uje ni zibambo wankulu osakhala ndi nzeru iya. Ngokhala ndi nzeru za mamina basi. Shut up. Tioko. Nikale zibambo besa nakanya zibambo ifacha iwane. Iya ndani yo. Ndani. Kodi ntazo makaka ndo wadwa pesa ngaji. Cha? Umadwala cha? Umadwala mpesa ndiweyo. Iwenda amene umadwala mpesa. Iwenda amene umadwala mutu wana ntombwi iweyo. Elizabeth. So uchisiru basi. Ndakupasa ene mwayi basi kulowa muno. Ndibasi ni maziwa ati sokuti kugogoda ndiwe. Ndikadaziwa sokuti kugoda ndiwe ndikana kubweza panja pompo. Yona. Allah. Iwe kunja kwa akazi suma aona. Akazi umaziwa iwe ndineyo basi. Allah. Azibambo ena ukasegerera amaona ngati kaya chane ka. Amaona ngati kaya kuti basi iweyo uramaliza masewera kumalizira masewera pa iwowo. Basi ndizimena amaziwa zibambo. Ina ndeka ndiye ayitu ndimakana ntuzu ile. Mamba kabili. Abe unyama zolowera kwa. That's why netu I love you. Oza mungo sekera zopusa zopepera ya. Ame unyama jaira kwa basi. Meno wantero muda. Very good. That's my Very love. good ulibani. Izimwe mwampaka uja. Ndampanga nda. Uyu anabere panufakiwa. Abandikwana. Iweso tuma ndikwana. Iweso tuma ndikwana. Wanimvesesa? Iweso tango ninyamukira uzipita. Yeah. Iweso tango ninyamukira uzipita usandinyase, usanditokose malo osayenera kunditokosa. Usandipute bala losa kola. Unyamuke uzipita. Bala losa. Wanimvesesa? Bala losa. Unyamuke uzipita. Amayi, ndizime inatu. Amayi yako ninakubala ndini? Ine nakubala? Mamuna Ine ndama yako ine? Mamuna nukumuyambula zimezo. Mamuna akenda? Mamuna akenda? Tanyamuka uzipita. Kazanga. Iwe tanyamuka uzipita usandipalamule, usandipangise zitu zosayenera kuti ningapange. Unyamuka ungonyamuka maule muzipita. Akazanga. Akaza konda. Ineyo? Yeah. Basi. Musale mwantendele. Iwe so yende mwantendele. Ndipo usazabwereso bakhomo bacho. Okay. Usazabwereso. Ya, hii ambuya kudalise. Adalise so inwe. Okay. Zopusa basi. Mandona ngati ine chisiru chanwe. Basi mwakusana uko kayambe iwe kulowa, ukayamba iwe kulowa ndiye ndibwereso ine ndizalowe. Sichoncho. Ni makana ine zopusa. Ni makana ine. Sakunamize ni za ndi makana. Udah anaknya ya? Anaknya? Dari? Dari? Baka punya maluka kok, ya? Zino tidak bocah apa aja? Siap. Hasa mwamini hiyo shit funi iso sikugwirazo bino wapita kuti yeyo anafuna yasali kumubise ino akwanga zichani
Mukutani kunoko inuyo. Mukusatani kunoko. Zona ineyo mufuna ineyo njitani ineyo. Taona nimene timakhalira kwathu kucha. Zinali zabwino lero mukusiya nyumba yanu nkumabwera kumakhala kunoko. Zona zimene zozo. Ngani yake ndiye itiyo. Mufuna ine njitani. Mufuna ineyo njitani. Njitani ineyo muntu wapa njitani. Mwamaliza? Mukumali kumulisa kwambiri. Akalanga muzalani kunoko. Muzabanga kwa shanu kunyumba kwanu. Imeza ndi mkazi wanga. Mkazi wanu washa lero. Inu mwasiya mkazi wanu kunyumba kwanuko. Ndiye kumaina zona ndi mkazi wanga ndafuna kunena ineyo. Kunena zona. Anafuna. Kwani matenga kani ndani? Inu yama tenga kani ndani? Mkazi wa ine. Inu yama tenga kani ndani? Mkazi amene mukunena yake. Kubala suri sa ndukufunani mwava. Weka sasa tawi ndini. Kaya seri nenda bwana zoni ndi mamuna. Inu yamene makondirana akalanga mukani wange shwa kwa ineyo. Ndukuzali bana ino akalanga nyamukani muzipita. Nyamukani ndati muzipita. Mwava. Mamuka naziwa gale kuti kunyumba akalanga kunoko ndikunyumba kwathu. Ndikunyumba kwathu. Ndili pa nyumba panga. Ndikudziwa. Ineyo kulibula ndisivutika. Ndisalimbane ndinu inu. Ndisalimbane ndinu. Lero limene. Lero ndukuzani paso chimati cha inu ndine chatha lero baba. Jana anafuna wachani. Palibe ingoje mukani muzipita. Ndifuna ndikuze. Nyamukani muzipita. Inu yandakhala ndikwana ndimakukondani. Panopa chikwati cha inu yondine chatha sinikufunani. Nani sinikukufunani. Anafune. Bambo, nyamukani kumene mwacho. Anafune. Zinthu zimatanguka mpirana. Zinthu zimatanguka mpirana. Zipita. Sinikukufunani akalanga. Nyamukani muzipita. Mwava. Mamuna sakhulisiro antundu anje kati inu yakalanga. Ndishani chimene nani makulagulani pa moyo wanu. Musaza kweso numakhaba khoma banganga khani kugona ndinja. Koma ndikugona tulo kuna kulira mangu madzuka. Mlamu. Ala mwanga. Namweni nkhani yabwino tu. Mlamu sekerera. Sekesa uzizi. Alamu. Kuli nkhani yabwino ndipo ndenda thamanga kuti ndizakuze ine kumaita koma ndikapeza anafuna Alamu anga ine ndauze nkhani ya jani ufuna mulisangalasei ndikusangalasani Alamu ndikuze achimwene tule kuyitanisa mtundu wonse kuti khazika pamozi kuyambira lero kazi waine ndinafuneya amaya wana aja sindikwafuna Alamu ndipo zisamukhuze wina liso pakhomo pano paselekeze wina kundichingira njira mkazi amene amukonda ine ndiuti ndi amene uja nafuneya Alamu nanazo Alamu ine ndinganame akazowa chimwena ngatu ndinu Alamu anga ndinuyo tu sopano so iye mukamupumira mwamba choncho mupumira mwamba choncho iyi ndicho Alamu ndipo sakunanizeni akalanga nalipompa yapa pati analiko kuno tapangashani chachaniso musandifokese anthu abwinobwino banja lanu lilipo la ndendende Alamu iso kuchita tukunenesa Alamu koma achimwene amakukondani kunenesa kuti waine ninafune chifundo anasi ya mamwano afekele ulibe kanthu ndiwe mphawi siningatengane ndiwe kwasiya kwanyoza inu mwatola ndipo akalanga inu kuchitika ndichaniso chikukhala bwana chikuchitika ndichani
Akalanga. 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 Ali kuti? Akalanga sei? Akalanga. Akalanga. Akalanga idu. Akalanga. Kuti? Akalanga. Habari zinazi zikamachitika saname mwafa mwangolota ziputa napanga chani ine zona mwaphuma pena pakisira bwino saname azimayi too much timakhala niphuma pa zinthu zazing'ono zoti titha kuzipewa napanga chani ineyo apatu ndima anthu amanena kuti kutaya udzu omwetamweta nebanja nalipezatu apa ndapanga chani akalanka muliko ndivere nini azimayi lisamakhere niphuma azimayi tizamba tazimvetsetsa kayi kuti zinthu zizukhala mwantundu wanji ziyenda mwantundu osangokhala pompo basi kungoti vambu ndapangira ine ndataya pine apa abale akalanka Akalanga. Bwanji. Dijani. Akalanga. Ineyo tamaya. Chonde ndikhululukire. Ndikukwira watani weyo? Ine ndizoti ndakulawirani. Ndinachoko osakutsazikani. Mwafika kunyumba kujaso ndapanga zinthu zosakhala bwino kukuchitisani manyazi ndi malankhulidwe anga phuma. Ndimene ina ndibangitsa ine. Ndimene ngakuberekesi chifukwa choti wani ineyo ndisakunamizi. Kazi wanga ineyo ndimakukonda. Ndipo ineyo pakhomo panopa ndimadalira iwe. Koma zimene wapangazo kundibwereresa sombuyo kukhumudwa chifukwa china chilichonse kuti even kunyumba kwathu kucha. Mkazi amene akunena kuti afuna ndimbwerere ine kuti ndinkwatireso kawiri anandipanga chipongwe chopya. Anandiyankhula kuyankhula pa gulu la anthu iye amene ndi mphawi anganithandize chani alibe kanthu. Lero ukuona Mulungu akati apereke ndikatundu pakuti sinayibekezere moyo wanga ng'ombe ndizo zikungoswana ndrama zikungobwera kudereko. Ndiye lero kuti munthu wina zindikhumudwisa kubwera ine kusokonekera munthu pakhomo pano kuyang'ana kufufuza iwo tanyamula katundu kupita zona zimene zonse. Pepana akalanga ndakuza ndikati sinkanatha kuchitira. Ngakhale galo amene masazi ake nkumathaso kusaza ndikuyamba kudya zona zimene. Sizimatheka. Ndiye senisoni. Ndibwereso moyo mwana ukashikena. Chonde. Chabwino ine ndakumvesesa. Koma mwe kwenikweni anakuza ndani. Hey, alanduza ndala moto. Titani ndamene ananduza. Ala mwanga tusanami. Amanduza chindani. Ndipo namuza kale kuti ine zamene uyasama ndikhuze kumazona mpaka ukafika saizi mene. Ndava zonotati mwanena ndithu kwa chibale wose mudzi kwano kuti neyo musanisokonezeso ndinafune. Ine pamene ndaziti ishi napanga phuma napanga chinthu cholakwika. Kazonga ndikuona. Sikumkwambia.
Sadandauli. That's what mwandiko. Basi wewe ni bagi ndio sio. Msamani kumulisi. Ai basi zata. Kalanga manje. Mwibalalisa. Kalanga. Nyamu kwa kuchoka kuchipinda huku, kupita huku, ndikumuubiza luvala sana. Sasa balalikira. Tango nyama. Ai. Zani bezantazika kuchingwepi. Kubalalika chani. Munabalalika didri. Munabalalika. Ndibebesa. Next. Iya, ukuzwa jani kwini? Iwe yanga ndufuna zona kuti wewe ubwerese mavuto pakumopanga pano. Ine zimezo sindikupanga nawe. Ine sindikuzidziwa. Ine chimene ndikudziwa chono rine amuna ngapita mulimbi. Apita ukaoda yetu. Zokuti ine agomene kokwe ine sindikuzidziwa. Ndipo zimezo zonse ine sandikuzi. Yetu bwana kuuza. Kuchoka kumene. Kuchoka sipira. Kuma kamene fanya. Ndani uzipita kazoza kazoza msasoza kazoza haine bado. Uzipita. Choma kama jana bila kuzamuja. Uzipita. Uma kama wewe. Asa mungu ni sokoni mtu kwaje? Iwe tupenda bagi ndo koi. Ndani. Hani mimi naigamba. Ninakuuza kuti pano ndipa kwatu. Yeah. Ndipo si nimechoka. Oho. Ndio nikamila ulipita huko bidoko. Bala tu uchoka. Ndichifanya. Iwe uchoka. Mai yawa. Ngamena nala kazanga. Ananisiya ngati ineyo si muntu. Ndikunyama kadi kupita ku South Africa. Akala kumene kuja aendera zao kumene kuja atamanga kumene kuja. Aona kuti South Africa yalaka anyamukabwera. Ndikuzabwera kuno. Atabwera kuno. Apanga kungwe kungwawo iya yamene achaye kuna kubwererana na muna ine kochimva monga muntu wapambo ndati bereka ndilipanya anaja ndabeleka jana ngavulika ndinaita ndisamali watina kaenda limozi tikukali limozi from mjanso awanso Akulu. Baada ni mavuto. Maziwa namo. Kuno mango kala ukazi weka. Kuno mango kala weka. Kuli muntu amene ali pabanja tu ndiye amene asali pabanja. Akusangala atu ndamene asali pabanja. Ukutiwa.